pače. Svi pačići koji su se izlegli bili su lepi, samo je jedno bilo ružno. "Jao, što je ružno," rekla je mama Patka. "Šta da radim sa ovim ružnim pačetom?" pitala je mama Patka magarca koji je radio na imanju. "Zaista," rekla je magarac, "pače je vrlo čudno." "Odlazi, odlazi," povikalo je jedno pače. "Nećemo da se igramo sa tobom." "Oh," uzdisalo je ružno pače, "niko me ne voli, niko me ne voli." Jednog dana ružnom pačetu je dosadilo da ga svi preziru i odlučilo je da pođe u svet. "Zbogom," rekli su mu zečići, "i neka te sreća prati." Posle nekoliko dana hoda, ružno pače je stigao na imanje jednog drvosečara. "Šta umeš da radiš?" pitala ga je drvosečina kćer. "Umeš li da nosiš jaja?" "Ne," odgovorilo je ružno pače, "ništa ne umem da radim." Pače se popelo na jedan trupac koji je provio niz reku. "Idem dalje da tražim posao," rekao je pače u sebi. "Ali pošto ništa ne umem da radim, sumnjam da ću ga naći." "Hoćeš li da me primiš u tvoju pećinu?" pitala je pače medveda. "Počeo je da pada sneg." "Žao mi je," odgovorio je medved, "ali ovo je pećina za medvede, a ne za stvorenja kao što si ti." Sneg je jako padao i pače se promrzlo do kosti sklonilo pod jedno drvo. "Jadno pače," rekla su deca kada su ga ugledala. "Odnećemo ga kući da se zagreje i da ga nahranimo." Deca su stavila pače kraj vatre i pripremila mu toplo jelo. "Mogu li da ostanem kod vas?" pitala je pače. "U mom selu nikome neće." "Baš su dobra i ljubazna ova deca," rekla je pače u sebi. "Mogu da ostanem kod njih." Kada je granulo proleće, pače je otišlo na jezero da se kupa i tamo je, ugledavši svoj lik u vodi, otkrilo jednu važnu stvar, da je ono u stvari labud. "Nisam ružno pače, ja sam labud, niko mi se više neće smejati." Drugi labudovi su se obradovali što u svom društvu imaju tako lepog i simpatičnog druga, pa su pozvali šumske životinje da to proslave.